Быйыл Улуу Кыайыы 70 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн үрдүк таһымнаахтык сылы төгүрүччү бэлиэтиибит. Туймаада ыһыаҕар республика араас муннугуттан дьон-сэргэ түмсэн Улуу Кыайыыны уһансыбыттарга махтанан сүгүрүйэн уруйдуохтара. Бэлэмнэнии үлэтин туһунан кэлэр материалга көрүн. 1945 сыллаахха бэсин сүрбэ биирис күнүгэр Кыайыы ыһыаҕын нэһилиэктэртэн ойуччу сиргэ сэргэ туруоран ураһа балаҕан тутан түһүлгэ төрүттэн өрө күүрүүлээхтик ыспыттара. Оччолорго сүүрбэччэлээх эрэ Егор Николаев Забайкальскай фроҥҥа кыайыыны көрсүбүтэ. Онтон аҕата бааһыран дойдутугар төннөн кэлбит буолан, Кыайыы ыһыаҕар күннээбит этэ. Дьэ, улахан мүһэ уурбуттар. Уонна ким урук сүүрэн кэлбитчэ ол ылар диэн буолбут. Ыһыы-хаһыы буолбут, түһүү буолбут. Арай сүр оттулааммын көрбүттэрэ, сэмэм бастаан маларыйан иһэр эбит диэбиттэр үһү. Дьэ, сөҕө сөхпүттэр үһү. Былырдаах араанньылаах, хана атаҕынан эмиэ араанньылаах, бу сүрэҕин аннынан эмиэ араанньылаах. Дьэ, оҕонньордор ол сүүрбэлээх эдэр уолаттара урук бастаан кэлэн дьэ, ол мүһэни кини ылан ол буолканы кини испит эбит үһү. Оттон быйылгы Кыайыы Бүлүүдээх сылыгар Егор Семенович Туймаады ыһыаҕын кэтэспитэр аатта, табаарыстарбын кытта сылдьарбын олус сөбүлүүбүн диэн этэр. Онно бардахпына чэпчиибит уонна ахтаһыбыт ээ, аны туран. Өр көрсүспэтэхпит да ахтаһыбыт. Туймаада быйылгы үрүҥ тунах ыһыаҕар республика бары муннугуттан барыта 400 сэрии уонна тыыл бэтэрээнэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Комсомольскай площадка биһиги кэлбит ветераннарбытын сүүрбэччэ автобуска олордон ГАИ сопровождениелаах Туймаада ыһыаҕар үс хатыҥҥа барыахтаахпыт. Биһи ветераннарбыт ыһыах арыллыырытыгар эмиэ парааттаан киириэхтаахтар. Кинилэр үйэлэрэ уһуулугар, кинилэр настроениелара тупсарыгар, онон үөрэн-көтөн дьэ бырааһынньыктаан тарҕыһыах тустаахпыт. Биир үксүн ытык дьоммутун халлаан туруга долгутар. Бу күннэргэ республика бары муннуктарыгар ардахтаах күннэр-дьыллар тураллар. Бэсин сүрбэһиттэтигэр хайдах халлаан туруоҕун тускул билгэлээн көрөр. Билигин үрдэ улахан сис был иһэр. Ардыы-ардыы сорох кэмҥэ ырааран ылар. Ол быһыытынан сүүрбэһиттии сыһыылаан мин саныахпар оттон хас сырдааҥҥы өттүгэр ыраас соҕус буолар. Ардаҕа кэлэр буланы киэһэ өттүгэр кэлиэ. 70 сылын эрэ өттүгэр Кыайыы сэргэлэрин нэһилиэк аайы сиэри-туому тутуһуллан турбуттара. Оттон быйыл үбүлүөйдээх сылга Сунтаар улууһугар турбут сиэдэрэй оҥоһуулаах айылҕаттан таланнаах уустар чочуйбут сэргэлэрин үтүгүннэрэн үс хатыҥ түһүлгэтигэр туруордулар. Ону таһынан быйылгы ыһыахха ытык киһибит Сергей Зверев Кыыл Уолун 115 сылыгар аналлаах оһуохайга, тойукка, үҥкүүгэ күрэхтэр буолуохтара. Аан дойдутааҕы бастакы кымыс иһиитин сиэрин-туомун фестивалын ыытыахпыт. Манна кымыһы оҥороннор улуустартан уонна араас дойдулартан кэлэннэр сатыахтара. Ыһыахха уопсайынан 17 концертнай тохтобула суох площадкалар үлэлиэхтэрэ. Быйылгы бүлүүдээх улахан ыһыахха Кытайтан, Америкаттан, Башкирияттан уонна дойдубут араас муннугуттан ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Тиһигин быспакка култуурунай да спортивнай да тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Олег Колесов, Иван Семенов, Александр Сыпцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.